Kadom Karbi yang longrat nilining telo nalitum kado kabis tame me punang pusi bakso video cengcia prang nalitum pan tuning reponing tung nili YouTube videos download pen kaprek a platform Facebook punon YouTube punon share data sonte me par pigji nalitum jong si nili pan support pon ingtung pulotang te nalitum a link bang le nalitum share pon ignon nili labang so a video kasilam nang ko gathe ilitum India alu sitame Kacholangrem wason bangke lead par piglo Kolkata doktor akis tame jujelang bon same pregjam a news ilitum arjuponong lo Badlapur akis tapuna ilitum tebokhead nogong case Hojai case Karbi case lason tak si ilitum pregjam a news along ilitum Kacholangrem pu abirta bangke ilitum arjuponong verlo Klasik kopi pon lo kosona pon lo lahai same ilitum Chethan namnang labende ilitum a Prime Minister Narendra Modi kopisi kaning lo labang salam same ilitum Chethan namnang sontak si Opposition Party leader Rahul Gandhi alangli kopisi kaning jelo labang sa puthak same ilitum Chethan namnang ilitum lahaya ke sa puthak jong si ilitum arjulong lo pulutang te ilitum ningtawa meme therak meme ilitum langnam stang Badlapur case harake usuma rachichi chacha ningkan nithom inutke ningkan pli ni anvelang alangli tum pansi Kacholangrem ilitum mathate ibidisi me jutkok kopi jat kosona jat mapu lata along ka prekali lata school along mat Lason tak si non Hojai akis hadak dong sini tum langnam lo pelotang te hadak sitame ame thang student pan Hojai akis lagi Biswajit das munipine la Kacholangrem abang amen alang li a video same selam se si pa viral se set pusi hadak birta long lo api rada tum chini lo alang li pan nebing nang lo alang li pan areng ang siang si alang li pan thengchok lo api bange police alang li tum wangsi alang li pan pondet lo Lason tak si penang ana birta ke ata kawe mate minor girls mate arta kijum alu sumara tum bansi Kacholangrem sikiong ilitum Chethan nam sinang researchers lapente expert atum kaning jelam kopia porsi munid atum Kacholangrem asai claim that itilo Number 1 power and control munid atum Kacholangrem atheke latum power do lapente bangphan control un pu a feeling kelong je phan pusipul alang litum ingtang o pu kachimatha je phan pusi alang litum hin pen jong pono Number 2 lack of empathy Kacholangrem atum alang litum anutka prek akimatha pan matha damde mate respect pipe alang litum anutka prek apan respect pi ingtung te lapente anutka prek a feeling alang litum matha te lapente engine so sede dapat pusipono Number 3 objectify monit atum soalu atum apan kelang lake isi object mate isi a hormu ason si alang litum pheklong rong mate langrong apot si alang litum lason sailang no claim de titilo Number 4 trauma and mental health Monit atum apu kahing no hi mate alang litum kamathaun mate alang litum mental problem ajok labang so asai lang no same claim pon det tipusi jongpon Number 5 substance abuse hor kangri kangkrang labente drugs kecho labente pregjam araki kecho pen same labang so asai lang no claim pon det tipusi ningje pon Number 6 lack of education and awareness Monit atum Mesena gyan kavedet ajoini si labang so sai same claim that titi labende awareness lahin Chethan chipare re Chethan Chemum me labang so ajoini si monitor labang so sai same claim pon that titi labende isi a reason mate isi bangke arjan lang no kilang ben same monitum la sona mentality cheplang det hai ilitum non head jong Kolkata long doctor a case along kachingnang bang Sanjoy Roy alang li a phone along same arjan lang no do pic pusi klang pono Lapente alang li bangsol sai lang no choklem klia prang alang li lahai same kilang pondo pusi birta long lo lacho takalilang pen ana kesa long Kacholangrem ki claim atum alang li tum arjan lang no lang deda pisi alang li tum ke claim pu abirta same do lapente isi kemang humeme alamang ke labang so Kolkata doctor a case labang so a case api Google along India munid atum bangso asai lang no ke claim a video kiri lead par pic pusi birta long lo Google along ke search labang so a videos trending lo pusi pachini pon lo lacho taklilang pregjam a website arjan lang no website along sitame doctor labang so ke podet kisung ke podet a doctor a men toxi kiri sitame do pic pusi birta long pon lo lacho takalilang pregjam a website bangso asai lang no ki claim a video kiri atum same do pic pusi pulo la sili tum kado kawe sitame lahai arjan lang no pen same litum chi pahelo vek nangji kalilo pulotang te laki isi virus son litum akimatha ilitum a mental pan same affected ta haiji ilitum chini lo prevention is better than cure di ilitum kachere maxi ilitum kanangji opposition party Rahul Gandhi alang li kopi lo kaningje ilitum Times of India long langdam sinang Rahul Gandhi kaningje alam alang li pulo prabjin pen justice pinangji pulo labente FIR kopi policy register dere titi lo pulo
Badlapur case along sitame kisunga family atum pen complaint pi dead pen api 12 hours ghonta krehini api register wrong pusi ningjelo lapende justice sita pi pitpe radatum kaiki same thu paksi protest si hangjo apiansi harak same justice kipi pusi dak ningje ponno kopi apot si FIR ping tung te dead lopulo FIR pipe pulo tangte la ansu sisi munida tum sailang no claim bompo pulo non ke kidip joy je pansi matha rong titi pusalang lihin pen jongpon lo alang lihin pen ningje thulo kisung ki phoji lake soalo tum lapente kiduk ki boyde atum si lason kisung sisteme phona kok titi pulo lase nilihin pen ke mathata lason soalo tum madule lason a kisung phusitame nali tum thera graded pen si Chethan ak same hainang po FIR same pidam hainang po kalilo pulo tangte lason a sailang no ki claim atum lake ton pon pedet po nani kadia ji tho compromise ji tho pu bang kya vide nang po jong si ko mani jong si la sona sailang no ki claim lo plu tangte alang litum phan ki claim vek nang ji son ke lage FIR pinang po alang litum phan ne pang nang po nang po la pen alang litum phan punishment pi vek nang po Prime Minister Narendra Modi alang li kupi sikaning ji lo elitum langnam sinang alang li ningjelo soarlo atuma phan kachenek lake diaune lapente dianang ni pusipulo alang li sita kado kabe political party lapente state government atuma phan stame labang soalam thanlo alang li pulo unpardonable mate dia ponune lapente dianang ni pusalang li hinpening je pono lapente sarkar atum sitame bangso aputhak Aron Selamlo non abang ke labang so Aron lake passo dak men selang nitum Selambomlo pulo lapente soarlo atum EFIR mate electronic first information report online hempen sitame piun populo lalu pulo tangte police station alang litum damde det sitame choklo hempen same alang litum lopon unlo lapente apor ateng pen FIR sitame alang litum pipon unpo alang litum register pon unpo lase isi lake mesen abar sailo litum rada tum aphan mate sorlo tum aphan ko madne abang jongsi lason kisung chetong lo pulo tangte alang litum tong sek kot pen hempen sitame alang litum FIR same piun po nilihin pen pudot pachini thulo laharon ke dopik lo bon stame munitum akheng no ke lage litum ke kangge pan sung pik laso posi swalo tum stame un an ke nang litum stame chere ponon athe litum chini ne munit aning arlo alam ko mat si kopi si ke matha mai litum chini damone laso posi un an ke litum kachere mekke kenang sot asining chelo labang so video pen litum eson sonia Alamthe charli lo pusi bang so video nili pading namo elo putot litum chetong tunang kapreka video along dome thakme kardom